Selâmu aleykum, aziz teleseyirciler! Bugün sizlernen kene Diniy subet programmasında, canlı yayında Millet telekanalında berabermiz ve bugün kene de meleklerniñ ima, meleklerge imannen alâqalı, amma meleklerden farqlı olğan bazı barlıqlar, cinler ve şeytanlar aqqında laf etecekmiz. Bu er kesni meraqlandırğan ve Böyle çoq belki muzakere etilgen, bazı vaqıt insanlarnıñ içinde qorqu, bir endişe, bir qasevet uyandırğan bir mevzudır. Bunı dinimiz noqtai nazardan Quran-ı Kerim ve hadisler çerçevesinde añlatmağa areket etecekmiz. Bizim studiyamızda canlı bağımız mevcut. Siz ekranlarda körgen telefonlar vastasınen şu mevzumıznen alâqalı sizni meraq etken Suallerni telefon açıp bere bilesiñiz, biz de, Allahu Teala bizlerge imkân bergeni qadar cevaplamağa tırışacaqmız. İşte, cinler ve şeytanlar. Bunlar, meleklerden ğayrı, Allahu Tealânıñ yaratqanı daa bir varlıqlardır. Bizler yer yüzünde 18 biñ alem bar olğanını bilemiz, daima bunı aytamız. İşte, bu 18 biñ alemden eger saymağa başlasaq, meselâ, İnsanlar, ayvanlar, ösümlikler, balıqlar, ondan soñ quşlar, melekler, cinler de bekim bir beş tane, on dane saya bilirmiz, amma bunıñ tışında olğan şeylerni biz bilip olamaymız. Onıñ içün Allahu Taalânıñ sırları çoqtır. Bizim körgenlerimiz, közlerimiz ve bizim qulaqlarımız, onlar maddiy dünyanı quşatıp almaqta, bu maddiy dünyanen alâqalı malümat almaqtadır. Bazı insanlarnıñ Allahu Taalânıñ bahşış etken qabiliyetleri bir parça daa ziyadecerek ola bile. Meselâ, Allahnıñ veliy qulları dayın, Allahnıñ peyğamberleri dayın, olar bizim körüp olamağanımız alemlerni köre ve olarnen irtibatqa, yani bağğa keçmesi mümkün. Amma eger de biz bir şeylerni körmesek, bu olarnıñ yoq olğanı manasına kelmey. Ve biz, elbette ki, Allahu Taalânıñ bildirmesinen körmegen ve işitmegen şeyler aqqında da bilgi saibi olamız, ola bilemiz. İşte, cinler böyle Allahu Taalânıñ ve Peyğamberniñ bizlerge bildirgen barlıqlardan bazılarıdır. Quran-ı Kerimde cin degen sure bardır. Ve Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, Hadis-i şeriflerde olarnıñ aqqında bizlerge ayta. Quran-ı Kerimde Cin suresinden ğayrı bu varlıqlar aqqında baas etken qırqqa yaqın ayet-i kerime mevcut. Onıñ içün bu varlıqlar yoqtır dep inkâr etken, elbette ki, Quran-ı Kerimniñ bir çoq ayetini inkâr etken olacaq ve dinimizniñ tışına çıqqan olacaq. Onıñ içün bu kibi barlıqlarnıñ mahlüqlarnıñ bar olğanına bizler, elbette ki, inanmaq kerekmiz. Ondan ğayrı, bizlerge Quran-ı Kerim ve hadis-i şeriflerde berilgen malümat bizlerge onlar aqqında böyle tolusınen, bütünley bilgi saibi olacaq qadar malümat berilmese de, amma qısmen biz bazı şeylerni ögrene bilemiz. Meselâ, Allahu Teala Cinlerniñ ateşten yaratılğanını Quran-ı Kerimde ayta. Bu dumansız, yani böyle temiz bir ateşten yaratılğanı. Bundan evel biz meleklerniñ nurdan yaratılğanını aytıp keçken edik. Ondan ğayrı, cinlerniñ insanlardan ögüne yaratılğanı da Quran-ı Kerimden aytıla, meselâ, Adem aleyhisselâmdan ögüne ve İbn Abbastan kelgen Rivayetlerge baqacaq olsaq, anda 2000 yıl Adem aleyhisselâmdan evel yer yüzünde cinlerniñ yaratılıp yerleştirilgeni aqqında aytıla. Onlar da tıpqı insanlar dayın aşaylar, içeler, evleneler, çoqlaşalar, öleler, olarnıñ da musulman ve kâfir olğanları bar. Onlar da böyle qabileler, sülâleler şeklinde yaşaylar, özleriniñ bir iyerarhiyası, özleriniñ bir padişaları bar, özleriniñ öz öz içlerinde, demek ki, olar vazifeler icra eteler, bölüneler ve bu şekilde tıpqı insanlar dayın yaşap kiteler. Amma biz olarnı körmeymiz, çünki onlar farqlı boyutta yaşaylar, yani başqa bir izmereniyede yaşaylar bizim vaqtımızda ve şu dünya yüzünde, amma biz olarnı körip olamaymız. Meselâ, Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem aytqanına köre, o, cinler öz arası, meselâ, bir tartışma olğanda, Dey, Men olarnıñ arasında üküm berdim ve musulman olğanlarnıñ dağlarnıñ üstüne yerleştirdim, kâfir olğanlarnı ise derelerniñ tübüne yerleştirdim, dep buyura. Başqa hadis-i şeriflerde baqqanda da ve umumen ayetlerge baqqanda, biz añlaymız ki, bizim Peyğamberimiz aynı vaqıtta olarnıñ de Peyğamberi olaraq sayıla. Demek ki, Peyğamber Efendimizniñ bir laqabı bar, meselâ, Rasulü's-Saqaleyn dep aytıla. Bu eski kitaplarımızda da o şekilde keçe. Saqaleyn degeni eki topluluq, yani insanlar ve cinler toplulığı. Demek ki, bizim Peyğamberimiz em bizlerge Peyğamber olaraq yollanıldı, em de cinlerge yol kösterici Peyğamber olaraq yollanıldı. Öyleyse Quran-ı Kerim de Em bizim kitabımız, em olarnıñ kitabı. Demek ki, olar da doğru yolnı tapmaq içün Peyğamber Efendimizge ve Quran-ı Kerimge inanmaq kerekler ve andaqı ükümlerge köre özleriniñ yaşayışlarını devam etmek kerekler. İşte, bu sebepten biz aytqan edik ki, cinlerden em musulman olğanlar, em de, meselâ, Peyğamber Efendimiz kelmeden ögüne eudiy olğanlar, ondan soñ hristian olğanlar, atta, Meselâ, hindu dinlerine mensüp olğanlar, şintoist olğanlar ve ilâhre bar edi, tıpqı insanlar dayın siz olarnı tasavvur ete bilesiñiz. Sayğılı teleseyirciler, bizim, kene de hatırlatam, canlı bağımız mevcut ve siz meraq etken sualleriñizni telefon açıp bizlerge seslendire bilesiñiz. Quran-ı Kerimde Biz bu barlıqlarnıñ yaratılış maqsadı aqqında eger soracaq olsaq ya da bilgi qıdıracaq olsaq, şu şekilde aytıla, Zariyat suresi elli altıncı ayette, Men cinlerni ve insanlarnı maña ibadet etsinler dep yarattım, dey Allahu Teala. Ve bu ibadet sözüni alimlerimiz şu şekilde tefsir ete, açıqlay, Meni bilsinler, meni barlığımı ve birligimi ögrensinler, qabul etsinler şeklinde açıqlaylar. Demek ki, Allahu Teala bu aqılı olğan barlıqlarnı Allahu Tealânıñ qudretini taqdir etsinler, onı tüşünip tapsınlar ve onıñ büyükligi ögünde egilsinler dep bu şekilde qabul etkendir. Ebet, bizim studiyamızğa telefon bağımız bar. Alo. Alo. Ebet, diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz hayır olsun. Sağ oluñ, sizge de. Men Men bir bir duanı sizden iltimas etip soracaqman, şonıñ manasını aytıñız maña, dep. Buyurıñız, eger bilsek. Mına, men aytayım, Rabbi yesir ve lâ tasir, Rabbi temim bil hayır. Yahşı, añladım. Sağ oluñız. Ebet, bu semetdeşimizniñ seslendirdigi bir duadır. Bir duadır. Rabbi yessir degeni, Ey, Rabbim, maña qolaylaştır degeni. Ve lâ tuassir, zorlaştırma, yani qıyın alğa ketirme. Rabbi temmim bil hayır, Ey, Rabbim, bu işni hayırlısınen soñuna erdirmege maña yardımcı ol, degen bir duadır. Güzel bir dua, er vaqıt onı oqumağa mülkün, saba evden çıqqanda, bir işke başlağanda bu Rabbi yessir ve lâ tuassir Rabbi temmim bil hayır degen duanı em özümizge oqumağa mülkün, em de balaçıqlarımızğa onı ögretsek yahşı olur, elbette. Telefon açqanıñız içün sağ oluñız. Biz siziñ telefonlarıñıznı bekleymiz ve mevzumızğa devam etemiz. İşte, aqıllı barlıqlarnı Allahu Taalâ tüşünip, meni tapsınlar ve maña ibadet etsinler dep yaratqandır. Çünki cinler de tıpqı insanlardayın em aqılları bar, em de nefisleri bar. Amma meleklerniñ nefisleri. yoqtur dep aytqan edik. Bu sebepten melekler tek yahşı şeyler yapa, olar günah işlemey. Amma cinler tıpqı insanlardayın, demek ki, em iman ete, em de iman etmey, em yahşı işler yapa bile, em de yaramay, fena işler de yapa bile, em savap qazana, em günah qazana ve onlar da tıpqı insanlardayın yapqan işlerinden ahirette, ölgen soñ, kene esapqa çekilecek, ya cennetke, ya da cehennemge yollanılacaq, ya da ceza, ya da mukâfat qazanacaqlar. Biz bundan ğayrı kene şeytan degen bir söz aqqında aytqan edik, işte, cinlerden imansız olğanlarğa şeytan dep aytıla. Quran-ı Kerimde şeytannen alâqalı bir çoq ayet bar, amma eñ esas biz böyle iblis degen bir sözni hatırlay bilemiz ve Adem aleyhisselâmnen alâqalı onıñ bir ikâyesi bar. İblis bu melek degildir. Quran-ı Kerimde Biz meleklerge secde etiñiz. Bütün melekler secde etti, amma ancaq İblis, o, ğururlandı, yani özüni büyük kördi ve secde etmedi, Allahu Tealâğa itaatsızlıq körsetti, degen ayet-i kerimeden bunı ögrenemiz. Keliñiz, bir dane telefon bağımız da bar, onı qabul eteyik, soñ bu ayetniñ tefsirine devam etermiz. Alo. Alo, da. Ebet, diñleymiz sizni, buyurıñız, efendim. Alo. Yaramay işitile, bağışla. E, işitemiz, aytıñız. Alo. Ebet, aytıñız, işitemiz sizlerni. E, televizordan azçıq uzaqçaraq tursañız, daa yahşı işitilir. Diñleymiz, buyurıñız. A, yahşı, yahşı. Birinci sualim, ha, yahşı. Birinci sualim, cinnen şeytannıñ arasında ne farq bar? Ekinci, ekinci sualim. Peyğamberimiz hayat vaqtında mazhablar olğanmı, olmağanmı? Meselâ, Hanifa mektebi ile Şafi mektebi, öyle mektepler olğanmı, olmağanmı? Peyğamberimiz hayat vaqtında. Añlaşıldı, sağ oluñız. Ebet, mına şimdi bu birinci sualge, cinlernen şeytanlar arasında nasıl farq olğan sualge tamam da cevap berip otura edik. İşte, şeytan dedik, bu imya naritsatelnoye, yani şeytan degen ayrı bir mahlüq, ayrı bir varlıq yoqtır. Şeytan bu em cinlerden ola bilir, em de insanlardan ola bilir. Demek ki, cinlerden iman etken, musulman olğan soylar bar ve kâfir olğan soylar bar. İşte, onlarğa şeytan dep aytıla çoqusı vaqıt, cinlerden kâfir olğan soylar. İşte, Quran-ı Kerimde İblis de O, cinlerdendir. Onıñ içün o, Allahu Tealâ Adem aleyhisselâmğa secde etiñiz dep emir etkende, o, Allahnıñ sözüni diñlemedi. Çünki melek olğan olsa edi, o, mutlaqqa secde eter edi, çünki melekler Allahu Tealâğa itaatsızlıq etmez, dep ayttıq. İtaatsizlik etkeni içün o, cinlerden ve Quran-ı Kerimde bu açıqtan aytıla. Soñ Allahu Teala, Eger de sen, sen ne içün menim sözümi yerine ketirmedim, ketirmediñ dep sorağanda, bu iblis, Sen insan oğlunı topraqtan yarattıñ, amma meni ateşten yarattıñ, onıñ içün yaratılış olaraq men daa yüksekim, men daa yücem, neçün men onıñ ögünde secde etecem dep böyle bir itiraz bildirdi ve Allahu Teala aysa, Menim uzurımdan kıt, dep onı quvdı, onıñ içün biz Eûzü billâhi mineşşeytanirracim dep aytamız, Allahnıñ uzurından ve Allahnıñ rahmetinden quvulğan şeytandan Allahqa sığınırım dep aytamız. Racim degeni bu, quvulğan ya da taşnen taşlanğan manasına kelmektedir. Yani Allahnıñ rahmetinden uzaq tutulğan. manasında. İşte bu sebepten soñ bu İblis degenimiz cin, o, demek ki, imannı coya, Allahu Tealâğa itaatsizlik yapa, kibir lengeni sebebinden, işte kibir, büyüklenmek, özüni başqalarından büyük körmek ne qadar yaramay bir aslet olğanını biz bu misalden de ögrene bilemiz. Yani insannı kâfir yapacaq qadar yaramay bir aslet. Buña pek muqayt olmaq kerekmiz. Ve daa soñ Allahu Tealâ, demek ki, onı cennetten quvğan soñ, uzurından quvğan soñ, yer yüzünde o, Men öyle ise seniñ insanlardan olğan salih qullarıñdan, Adem aleyhisselâmnıñ zürriyetinden meydanğa kelgen insanlarnıñ yoldan uracam, dep böyle bir and içe ve ahiretke qadar Allahu Tealâdan bir muhlet, yani vaqıt istey, yani meni emen cezalandırma, maña vaqıt ber, dep ayta. Allahu Tealâ, Yahşı, saña qıyamet kününe qadar men vaqıt berem, amma sen maña çin yürekten bağlanğan qullarımnı ep bir yoldan çetleştirip olamazsıñ, dep ayta. İşte, o vaqıtten başlap İblis degen bu cin şeytanlarnıñ, yani kâfir olğan cinlerniñ başı ola ve olarnı etrafında toplap, insanlarnı, Adem aleyhisselâmnıñ neslinden kelgen insanlarnı yoldan urmaq içün çeşit türlü, demek ki, böyle fitne, fesatlar ve çare, allar köre areket ete. İşte, mında şeytannıñ bazı hususiyetleri aqqında biz keliñiz ikâye eteyik. Mına, şeytan demek ki, insannı doğru yoldan urğan. Başta bir cinler ve ondan soñ insanlar da ola bile. Ekincisi, yahşını yaman, yamannı yahşı dep körsete, beyaznı qara, qaranı beyaz dep körsete. Quran-ı Kerimde bunen alâqalı ayette aytıla ki, Şeytan sizlerge yapqan yaramay işleriñizni güzel dep körsetir, süslep, dülberleştirip körsetir ve sen o yapqan fena işiñni Yahşı dep bellersiñ ve oña devam etersiñ, albuki o, yahşı iş degildir. Ondan soñ şeytan aldatır ve yalan şaatlıq yapar. Meselâ, Adem aleyhisselâmnı da Hava anamıznı böyle aldatqan edi ve cennetken çıqmasına sebepçi olğan edi. Bir dane de studiyamızğa telefon bağımız bar. Onı qabul eteyik, soñ devam etermiz. Buyurıñız. Aleyküm selâm. Aleyküm selam. Cuma bayramıñız hayırlı olsun. Sizge de. Cuma bayram şerifleriñiz hayırlı olsun derim, Ayder efendi. Sağ oluñız, sizge de hayırlı mubarek olsun. Buyurıñız. Bu Sudaqtan sizi telefon qaqtıq, Sudaq Yenge mahalle şeerinden. Ayder efendi, sualim böyle. Sualim böyle. Alo. Ebet, diñleyim sizni, işitemiz, buyurıñız. Ha, diñleysiñiz de. Şeytan em de cinler mevzuda bugün sohbet yapaysıñız eken. Ebet. Sualim böyle, İsa aleyhissalam yerge tüşken soñ, Daccal, yani Antihrist qatl etilgen soñ, şeytannıñ alı ne olacaq? O, mevcut olacaqmı? İle ğayıp olacaq, nasıldır bu? Bunı añlatıp berseñiz. Yahşı. Sağ oluñız. Aleyhissalam barsın. Añlaşıldı. Şimdi İsa aleyhisselam ölmegendir, köklerge Allahu Teala onı çekip alğandır. Başta biz bunı yahşı etip bilmek kerekmiz. Bizim aqidemizde, bizim inancımızda bu bu şekildedir. Başqa dinlerde olğanı dayın İsa aleyhisselamnı işte Onıñ duşmanları böyle haçqa mıhlap qoydılar, kerdiler degen şey bizim dinimizge köre qabul etilmemektedir. Ve ahiretke yaqın bir vaqıtta İsa aleyhisselâm kene yer yüzüne qaytıp kelecek ve Deccal degen Antihrist dep aytıla, böyle çıqqan ve insanlarnı dinden urğan böyle bir insanğa oşağan böyle bir barlıqqa qarşı çıqacaq ve onı öldürecek, böyle etip yer yüzüne esenlik kelecek, dep aytıla. Amanlıq, tınçlıqnı temin etecek İsa aleyhisselâm kene de qaytıp kelecek, dep aytıla. Oña em hristianlıq, em de İslam dini biz bu soñ aytqan şeylerge inanamız ve bunlar qıyamet alâmetlerinden dep sayıla. Onıñ içün İsa aleyhisselâm esasında şeytannı öldürmeycek. O, bu Deccal dep aytqanımız bu mahlüqnı öldürecek. Amma şeytanlar biz aytqanımız dayın. Kene de tekrarlayım, bu ayrı bir barlıq degildir. Şeytan bu imya naritsatelnoye, yani o em cinlerden, em insanlardan iman etmeyip, insanlarnı imandan çevirmege tırışqan ve fitne-fesat çıqarğan böyle bir yaramay em cinler, em insanlardır. Añlaşıldı? Yani şeytan degen ayrı bir insanlardan ve cinlerden, meleklerden ayrı bir varlıq degildir. Bu mesele böyle. Şeytanlar, demek ki, cinlerden ve insanlardan ola bilir ve olarnıñ bazı hususiyetlerini biz ayta edik. Demek ki, onlar, dedik, yalan ayta, insanlarnı, insanlarğa yalan şaatlıq etip olarnı yoldan urmağa tırışa ve olarğa, demek ki, yañlış bir areket yapmaları içün, günahqa tüşürmek içün olarğa fısıldaylar. Meselâ, insannı fuqareliknen qorqutıp zekât, sadaqa bermemesi içün böyle fısılday ola bile, ondan soñ namaz qılmaması içün, oraza tutmaması içün, ana-babasına sayğısızlıq yapması içün böyle yaramay şeylerni insanlarnıñ qulağına fısılday bile. İnsanlardan da şeytanlar ola bilecegi aqqında biz Felâq ve Nas surelerinden ögrenemiz. Meselâ, olarnıñ manasını men sizge oqup bersem, daa güzel bu añlaşılır. Felâq suresinde aytıla ki, de ki, yaratılğan şeylerniñ şerrinden, qaranlıqnı çökken zamanı geceniñ şerrinden, dügümlerge üfürip tılsım yapqan üfleyicilerniñ şerrinden ve qızğan qızğanğan vaqıtta qızğanç insanlarnıñ şerrinden sabanıñ Rabbine sığınırım, dep aytıla. Nas suresinde ise de ki, insanlarnıñ qalplerine vesvese soqqan ve insanlarnı fitne-fesatqa çekken cin ve insan şeytanınıñ şerrinden insannıñ Rabbine, insanlarnıñ Malikine, yani mutlaq saibi olğan insanlarnıñ Tañrısına, yani Allahu Taalâğa sığınırım, dep ayt, dey Allahu Taalâ Peyğamber Efendimizge emir buyuru. Baqıñız, cin ve insan şeytanlarınıñ, dep. Demek ki, şeytan bu, insanlarnı yaramaylıqqa çağırğan er kes ola bile. Onıñ içün etrafımızğa muqayt olacaqmız. Demek ki, bu tek körünmegen varlıqlar degil, bu, yaramaylıq yaratqan, fitne-fesat meydanğa ketirgen, nesillerni, bekim, yoq olmasına sebepçi olğan insanlar da ola bile. Böyle yaramaylıq yolunda başqalarnı qozğatqan ve insanlar arasını bozıp duşmanlıq ortağa yayğan. İşte, bu yaramaylıqlardan bazıları, yani şeytanlarnıñ, bu kâfir olğan cinlerniñ yaramaylıqlarından bazıları bu etnedir. Biz oña sihir dep aytamız dinimizde ve Quran-ı Kerimde de bu bar. Bunıñ aqiqatı bar, yani bunıñ tesiri bar. Ayrıca biz nazar olğanını da qayd etemiz. Peyğamber Efendimiz hadislerde nazar deveni qazanğa, insanğa, insannı mezarğa tüşürir dep buyura, yani böyle küçlü bir tesiri bar. Bu sebepten, meselâ, bir şeyni begengenimiz vaqıt biz mutlaqqa maşalla dep aytmaq kerekmiz. Maşalla degeni Allahnıñ tilegeni, Allahnıñ yaratqanı ne qadar güzeldir degen manağa kele. Onıñ içün, Vay, nasıl güzel balaçıq ya da nasıl güzel maşna, nasıl güzel şey dep aytqanımızda, insanlar bazı vaqıt böyle pahıllıq duyğuları ya da olarnıñ bir alâmetleri peyda ola bile insannıñ elinde olmay, olmadığı taqdirde, amma maşşalla dep aytqanı vaqıt o nazar, demek ki, qarşı tarafqa zarar bermey. Eger de zarar berecek olsa, o vaqıt Qalem suresi 51 ve 52-nci ayetlerni oquya bilemiz. Ondan soñ Ayetli Kürsü ve Felâq, Nas, mına şimdi manasını bergenim Felâq, Nas surelerini oquya bilemiz. Kene de etneden qorçalanmaq içün de Ayetli Kürsü ve Felâq, Nas surelerini oquya bilemiz ve Peyğamber Efendimizge de bir dane eudiy etne yapqanı vaqıt, Böyle on bir dane dügüm yapıp bir quyuğa atqandır ve Allahu Taalânıñ bildirmesinen Hazreti Alige Peyğamberimiz emir buyurıp o dügümler atılğan yipni quyudan çıqarttırıp Bismillâ dep o dügümlerni çezip Felâq, Nas surelerini oqup böyle etip. davalanğandır, yani özüne kelgendir, yahşı olğandır. Demek ki, Peyğamber Efendimizge Allah tarafından böyle etni yapılğanı vaqıt Felâq-Nas suresi oqulması emir etile ve onıñ içün bu sureler endirildi. Öyle ise biz kitabımız Quran-ı Kerimni oqup, böyle özümizge, nasıl deyik, bu yaramıylıqlardan qorçalanacaqmız, özümiz qorçalanmaqnı bilecekmiz. Ayetli Kürsüni de em özümiz oquycaqmız, balaçıqlarımızğa da ögretecekmiz. Soñ olaraq şunı da qayd etmege isteyim, sayğılı dindaşlarım, asla bu etni yapqan, tılsım yapqan, ondan soñ fal baqqan bu falcılarğa asla muracaat etmek mümkün degildir. Asla olarğa barılmaz. Peyğamber Efendimiz buyura ki, Kim bir falcığa barsa ve onıñ aytqan şeyine inansa, o vaqıt Allahnıñ Muhammed aleyhisselâmğa endirgenini red etkendir, qabul etmegendir, yani kâfir olğandır degen manağa kele. O qadar büyük bir günahtır bu. Onıñ içün, eger de bir yaramay insanlar, cinler, şeytanlar bizlerge böyle bir fenalıq yapqan olsalar, biz Quran oqup davalanmaq kerekmiz ve eger öz-özümizge Quran oqup davalap olamaycaq olsaq, aysa salih olğan, namazında, niyazında olğan ve Quran oquğan insanlarğa muracaat etecekmiz. Añlaşıldı? Çünki falcılar bizni aldata, aqçılarımıznı ala ve biz kene olarğa kelemiz, olar kene etni yapıp bizlerge böyle vaqtınca bir yenginlik, yengillik temin ete, amma o kene bir afta, eki afta soñ kene bu raatsızlıq qozğap qaytıp kele. Onıñ içün asla bu şeylerge barmaycaqmız, olarğa inanmaycaqmız ve asla qorqmaycaqmız. İnsan er şeyden küçlüdir, yeter ki, onıñ Allahu Taalâğa imanı, işançı tam olsun. Allahu Taalâ bir dert yaratqan olsa, onıñ dermanını da yarata, bir problema meydanğa kelse, onıñ çezim yollarını da bizni körsete. Kitabımıznı oqup, dinimizni ögrenip, bilmegen şeylerimizni sorap, bu dertlerimizden qurtula bilemiz. Bizim bir dane sualimiz da qaldı mezheplernen alâqalı, men onı bilem, kelecek subetlerde inşallah bunı cevaplamağa tırışırmız, o semetdeşlerimiz göñül qoymasın, darılmasın, mutlaqa kelecekte onıñ cevabını da berirmiz. Men sizlernen bugün sağlıqlaşam, kelecek subetlerge qadar sağlıqnen qalıñız, Allahqa emanet oluñız.